Itinaundaya panawin, balsa ti mararamat na transportasyon dagiti tagalangiden, abo malasaw iti Abra River. Ngem iti mabiit, manamnaman naman tumpal ti arapaparangtay, babayan iti Pidigan Langiden Legacy Bridge, nga inpanakkel ni Kong J.B. Bernos, bayat iti taking ceremony na isuat iti Pidigan Abra. May santon nga talaga iti Langiden, kaya Pidigan. Nagsilpon, nagirangtay, nga nagsilpo, iti ili iti Pidigan, iti ili iti Langiden. Kaya matayo ko ni Congresswoman Jane na panangitultuloy na, hindi nagtugaw, panangitultuloy na kadag iti arapaap tayo, nga tagalangiden, kaya tagapinigan, nga mapaagdaan, iti rangtay dita, numampaysak iti nangirugi, kaya intuloy na, inkarkarigatan na intuloy, tapno may ligpas. Dito yung harang tayo. Itangal daw, kastoy tagdaman ang sitwasyon di mararami da Pidigan Langiden Legacy Bridge ang nairugian ay patakder iti tawen 2022. Karaman da ito'y kaditi nasarok sa nga pulo Legacy Bridge, babayan iti inisyatibo na Kong JB ken Kong Ching Bernos. Manipod iti ili iti Pidigan as asidegton iti ili iti Langiden, babayan ka dito'y Pidigan Langiden Legacy Bridge. Nga basar iti DPWH kailyan, dahito ang Legacy Bridge si kangatuan, kasamiten na katidugan, iti rukod na nga mapabot, iti nasurok 700 meters. Nanan iti panagtrabaho, tapos mailipas, ken mausar iti masangwanan, apanagnato ti level ti danom iti karayan, gubway ti bagyo. Adaan da ito iti 23 nga span. Nagsilpo ti Bridgen, madamalaeng ti preparation na para di panang konkreto da di middle nga kanan, middle nga span na. So duwa nga span di jay. So langan di latest nga impadamag da kada tayo di contractors. In 45 days ko nada makompleto di jay. And then dependent to di curing period na. And then the final inspection, of course, DPWH mapasamak to. Santo may schedule ti panakalukat na. Maragsakan mi ni Kong Ching Bernos, gapota iti unay ti panagtakem na kas congresswoman, alisto ti panakaramid digiti netatag ang Legacy Bridge. Dato'y palpas iti term kon, kat dato'y laang rangtay iti Pidigan Langiden iti hangampay nalpas. Amin dagiti apo kat nalpasan. Ti unag laang ti nasurok nga 2 taon palang ag 3 years. So dagiti apo ti trinabahok akas deputado yo iti probinsya. Daktol ti may tulong na dato nga rangtay iti ili ti Langiden tano adda bagyo wano panagtutudo andan nga marigatan nga bumalasiw nga umay dito'y Pidigan. Napalaos may ti panagyaman ni former Langiden Mayor ken Pidigan Mayor-elect Artemio Donato Jr. iti panakipatakder ti rangtay, gaputa dakkel na may daytoy kadagiti umili. Dakkel unay nga banag para kadagiti amin nga tagalangiden tahandan nga marigatan nga agbalasiw. Ang unahan no kastoy nga panagtutudo ison iti kasyatan ken kadakkelan nga tulong para iti ili nga Langiden. Kuna ti DPWH ikarkarigatan dati para kilipas amin dagiti may dataga proyekto. Iti tulong met laeng dagiti inhinyero tayo dito kumamat tayo ti kapaspas met ti panagipasangpet ngamin na po kung woman Ching Bernos ken na po kung mayor ti pundo tayo dito for the development of Abra tamo tayo met nga kakaasi ta Abra idi nga naipaspasuli. Namnamaen nga nadupay nga infrastruktura ti may patakder para iti kalikagong magtultuloy progreso para iti probinsya. Archie Lorenzo, Balitang Solidorta.